Evinde yaşamaq istegi içün onı sürgün ete ve apishanelerge yata ediler. Ömrüni Qırım toprağı ve qırım halqına bağışladı. Taqdiri neşeli olmasa bile, özü er vaqıt şaqalaşa, tabiatı böyledir. Boysunmağan Mustafa Cemilev Qırım oğlu UATV kanalınıñ eksklüziv intervyüsında. Mustafa Cemilev mında yaşaymı? E, anda. Kiyevniñ tipik azbarı. Adiy çoq qatlı ev. Qomşulardan er birisi qırımtatar halqınıñ yetekçisi yaşağan daireni köstere bile. Eviñizni sağınasıñızmı? Bütün qıymetli şeylerimiz Qırımda qaldı. Anda balaban evimiz bar edi. Mansardada ediyeler müzeyi, eñ qıymetli bahşışlardan biri, radio. Saharov siyasiy mabüslerge bağışlay edi. Maña da Sony radiosını bağışladı. Mına bu qadın, ömür arqadaşım. 303 kün açlıqnı tutıp, aşsız yaşap olğanım içün maña bardı. Az aşağan yahşı bir aqay olacağımnı tüşüngen edim. Yakutiyağa keldi, men qave pişirip, töşegine ketirem. Endi öyle pişireceñ. Apayıñıznıñ tevsiyelerini diñleysiñizmi? Qorqa-qorqa. O çoq şaqa ete ve tütün içe. Ömür boyu Vatanğa avdet oğrunda küreşip kele. 21-nci asırda Rusiye Qırımnı zapt ete bilecegini bir kimse tüşündimi? Elbette, Rusiye-Gürcistan cenkten soñ nevbette Qırım ola bilecegini añlay edik. İşğalden 15 kün evel Cemilevni Kremlge Putinnen körüşüvge davet ettiler. Ne aqqında laf etmege istey eken? Qırımnıñ kelecegi aqqında. Siziñ prezidentiñizniñ Qırımıznıñ kelecegine ne alâqası bar eken? Ne ise, körüştiler. Cemilevni yüksek seviyede qarşıladılar, limuzin, ozğaruv ve ilâhre. 23 yıl devamında al etilmegen meselelerni yaqın vaqıtta çezecegi aqqında aytmağa başladı. Qolleriñizde olğanına baqıñız, dep aytacaq edim, aytmadım. Halqımızğa aqiqaten yardım etmege isteseñiz, ordularıñıznı çıqarıñız. Bugün Qırım vaziyeti qorqunçlıdır. Ayırım, tintüv, tutıp aluvlar. Bir çoq vatandaşıñız tutıp alınğan. Olarğa şimdi ne aytarsıñız? Siz sovet apishanelerinde yatqan ediñiz. Ahtem Çiygoznen kimerde laf etem. Sovet türmeleri pioner lageri eken. Olarğa nasıl bir müddet berilse bile, emin oluñız, o qadar kimse oturmaycaq. Putinniñ rejimi ondan evel dağılır. Taqdirge şikâyet etmeysiñizmi? Soñu başqa olıp çıqa. Toqtañız, bu daa soñ degil. Qartlığımnı başqace qarşılaycaq edim, amma Kremlniñ oramoğlu er şeyni bozıp qoydı.